Okay, hello everyone, and welcome back to the channel of Pajale. We are in Arleng hedi, penang an dak hedi. Hala abangke, muluk dopik ni hedi. Ya, hala abang selfie pon orang tadi, itu kan 40 rupees per en dong, ini ke en. Itu non, Arleng dopik yo. Kevang ma masi nang ma hedi, la jirpo atum do. Bangphli do, do kevang hedi. Ma apu abangke, hedi. Program abang bomlo. Pini Arleng penang do dak hedi. Arleng penang do. Finally, neli ke yo, 5K subscriber keplenglo, lake patu go, amat hedi ko talo. Laso ning arong pelo, athema, pining kan lason, amei along ni lason, 5K kepleng ke ni la, ni jede de, nangtum akan ho, support ajoine si lason, ni friend mate nangtum, support ajoine si, bana jipo di, same si, same. 5K kepleng le. So, non refresh po? Si refresh po non, inut nanglang le don atum de, inut nanglang de. Jo, langvelang. Langvelang. Langvelang, langvelang. Dia plenglo, inut bak o. 5K subscriber keplenglo, nijirpo hedi, non plengdap po yo, apor, subscribe abang do upload te abang po, wait te. Oh, lapu 9:48 lo yo. Inut nanglang puja yo, don atum di yo, inut nanglang yo, refresh bom de. Inut abang pek pleng o. Inut velo de. Velo de, keplengpo, keplengpo. 4999 lo yo, ai, 4999. Okay, finally, keplenglo yo, amat lasi. Refresh non hedi. Inut vet aphan lo yo, oh, vangvelang. Okay, finally, yo, nijirpo sitame hedi, 5K complete lo lati. Kadokave, ne subscribers do-an sitame, Dorom Vlog humri dam, nanglitum sitame subscribe dam ignore la ela jo. Live proof lo nangpaklang dak lo hedi, la hedi. Lasi subscribe dam ason lo. Aning rong lo de. Ingat ke, neli friends tame, YouTube along tame hedi, bang 10000 subscriber tame plenglo, lapen ning chethepiklo, ning arongpiklo, nangtum akanghon support ajoine lo don atum lasi. Ansose tame nangtum tame din, subscribe tame lo, pini an ke ning theklonglo, 5K subscriber mane complete lo, mate 5000 subscriber. Choropiklo, neli jirpo jirpi do-an aphan tame. Dah, dah lah. Dah. Yo, di sudah, di sudah.